Nos ta sumamente satisfecho cu e reaccion cu nos a ricibi di socionan internacional pero tambe local. E ta algo cu pa hopi aña por bisa cu a discuti entre Oficina di Turismo, nos socionan den sector priva, pa wak si nos por haci di tres conferencia uno y nos a logra e aña aki y e reaccion ta hopi positivo. Pues nos ta premira cu lo continua den e formato aki y esey ta e intencion, pero cu algun ahustacion, mirando cu sigur tin feedback cu nos lo tene na cuenta tambe y pa esaki nos lo saca diferente encuesta tambe awor aki pa nos ricibi feedback mas concreto cu ta posibel. Pero nos ta hopi satisfecho, nos ta ta tin un total di 70 persona cu a biaha bin Aruba pa asisti na e conferencia aki y e diferente actividadnan cu nos a ofrece. Di e 70nan aki, 59 ta tur operadornan y por bisa cu e programa ta ta basta rico den contenido, no solamente informacion balioso pa nan, pero tambe experiencianan cu ta brinda nan loke nan conoce di Aruba, pero tambe e otro cara di Aruba y tambe ofertanan nobo cu nos tin riba nos isla. No pensa akinan solamente riba e sector hotelero y e producto hotelero, esey tambe nan a haya hopi informacion di dje y nan por a experiencia, pero pensa aki riba nos Parke Nacional, pensa aki riba Zeerover, pensa aki riba museo y asina tin otro experiencianan cu nos a brinda nan durante di e conferencia aki. Pues di loke nos sa nan ta bay hopi satisfecho tambe bek. Nos ta tin diferente participante di Merca, obviamente mayoria ta ta di Merca, pero tambe nos ta tin socionan, mi por bisa, existente y nobo, hopi nobo tambe. Y e por ta socio existente, pero cu personanan nobo tambe, esey tambe mester tene cuenta. Pero banda di Merca ta tin hendenan di Colombia, Chile, Argentina, Brasil, Ecuador, Italia, pa mi menciona algun. Pues esakinan ta presente y hopi importante ta cu parti di e programa naturalmente ta cu riba djaranson nos ta tin un dia completo unda cu nos como ATA, pero tambe AHATA, Aeropuerto di Aruba y un total di 35 socio local por a reuni cu esnan cu t'ey di Latinoamerica. Pues si bo tin 35 socio, cada un cu un capacidad di 20 reunion riba e dia aki, si tur a haci bon uso di nan reunionnan, bo ta contando aki riba un total di 700 reunion cu e mercado di Latinoamerica cu nos a basicamente facilita aki riba nos isla. Riba djaweps nos a haci e mesun cos pa nos socionan di Norte America. Pues un total di 2 dia bon equipa cu reunionnan tambe, cu ta parti cardinal di e bishita tambe. Banda di haci uso di oportunidad pa por bende Aruba optimalmente door di tinnan aki riba nos isla. Ta experienciando nos isla. E ta un di e aspectonan cu nos a siña di dje ta cu bo tin socionan nobo cu ta buscando e ori diferente tipo di experiencia, pero tambe un programa un tiki diferente, y bo tin socionan cu tin añanan trahando cu Aruba, cu conoce parti di e isla caba. Pues esey ta algo cu nos lo bay purba diferencia un tiki mas pe aña cu ta sigui, pero sumamente positivo. Mi ta kere e tipo di e no ta un discusion si mester tin conferencia na Aruba y mester ricibi nos socionan na Aruba. Esey no ta un punto di discusion. E discusion ta trata pa nos unifica of nos ta hacié den tres conferencia separa. Pues ningun hende tin e duda di e impacto y e importancia di no tin miho manera pa bo por bende Aruba door di tin esnan cu ta bende y bo socionan cardinal esunnan cu ta bende mas aki na Aruba mes. No tin miho manera pa facilita nan pa nan por haci nan trabou. Pues esey no ta un discusion y e programa cana sumamente bon e siman aki. Nos ta hopi hopi satisfecho y hopi agradecido na tur nos socionan local y internacional y di mi banda hopi agradecido na ekipo di ATA tambe cu a traha hopi duro pa logra esaki.